Magbago kitang tanan sa atong pamatasan, di na ta magpatuyang sa gasto nga hilabihan. Ang sugal biyaan, ang inom hinay-hinayan, barkada kalmahan, kay gasto kining tanan. Kwarta gayod ginuton, mahal in taon ang paliton, buhat atong atuon, sa buntag hantod hapon. Dali na mga higala, sa magpamimbro kita, atong danihon, atong igsuon, aron kita magmauswagon, aron kita magmauswagon. Thank you guys for watching.